Tuaj nrog lawv cov phooj ywg tuaj mus saib lawv zov na. Koom los txog ntawm lawv lub kawm ntau no, zoo nkauj kawg li na, li qhov nej pom no yeej zoo nkauj kawg li thiab. Zoo nkauj tiag tiag li na. Ces leej twg xav tuaj pom no los kuj mam tuaj nyob rau xas npas ntawm pem Xas Lis no na. Zoo nkauj tiag tiag li na. Rau qhov tias lawv tsis pub peb nkag hauv ces tsis tau saib tej qhov zoo nkauj tsis tau tsom los nej saib yom, tab sis zam txim ntau ntau yom. Muab hais los los kuj zoo nkauj kawg li na. Los peb mam mus saib saib nws zoo nkauj npaum li cas yom, rau qhov tias nws cov chaw ntawm no na muaj tsis zoo nkauj thiab ces lawv txwm tag lawv tsis pub peb nkag hauv ces thov peb saib, mus saib saib nws zoo nkauj npaum li cas yom. Zoo li no na, qhov nej pom no nws yog ces qhov kawm ntau no, lawv qhov chaw sab pem no zoo nkauj kawg li na. Ntawm no yog qhov sab pem no, qhov pas dej no ces yog kiag ntawm lub pas dej lawv tauv yom. Zoo nkauj npaum li no na. Hnub no nrog lawv cov phooj ywg lawv tuaj txog, cia txog thawj zaug ntawm yus mas yus lub neej mas kuj xav hais tias zoo siab tshaj qhov zoo siab tau li. Zoo npaum li no na cov phooj ywg na. Yog leej twg tsis tau tuaj saib no los kuj tuaj saib tau thiab, rau qhov tias nws kuj zoo nkauj raws li yus, li ib yam qhov tias yog koj pas txaus kav ntawd yus tsis tau pom dua los nws kuj muaj qhov tias ua rau yus kaj siab los hov ntau thiab. Yus tuaj ua si no los nws kuj muaj ib yam tias yom, tseem ceeb li yus ces yus lub neej ces yus nrhiav los ua si ua ntej, nws pab lawm yus tus kheej nrhiav kev lom zem rau ua ntej yom. Leej twg tsis paub tab sis yog kuv kiag ces kuv nrhiav kev lom zem ua ntej kuv mam li npaj lwm yam na yom. Ces caw cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom, leej twg tsis tau hais tias ib yam tias piv txwv li yom, tsis tau mus tawm ua si no los ho thov cov laus thiab tuaj ua si thiab yom. Txhob es nyob nyob hauv tsev xwb tsam phov voj thiab yom. Nrog peb mus saib na, lom zem kawg li na. Ces zoo nkauj npaum li no na. Zoo npaum li no. Peb nrog lawv cov phooj ywg tham seb lub zej lub zos nws zoo li cas yom. Es tus phooj ywg yom, nej ib yam tias nej los no es tus nqe nkoj thiab nqe tsheb nej mus nej tej zos no yom, es yuav tus nqe li cas es tsheb nws yuav kim li cas thiab es nej mus no ces siv sij hawm li pes tsawg xuab moos thiab thiaj mus txog pem nej zos? Txog qhov ntawd mas tus nqe tsheb kuj tsis kim pes tsawg tab sis hais txog qhov mus mas kev yeej deb kawg tab sis tias mus cov tsheb, tsheb liam mus cov no mas tus yuav 40 twb es 50 nas this. Yog tias mus cov tsheb loj mas tej zaum yuav 2 xuab moos 3 xuab moos thiab ntag. Txoj kev no kuj deb kawg li na. Kuj yog zoo kawg thiab na cov phooj ywg yom, seb leej twg xom cai ho tuaj ua si no los tuaj na, raws li tus phooj ywg no hais mus pem tej zej tej zos ntshe ntxim li yuav lom zem heev puas yog? Lom zem no. Cov no nej noj tsiab nej yuav ua zoo li cas xwb? Tias, tias yuav ua kom tshaj txhua xyoo no tab sis cia mus seb yog zoo li cas. Seb npaj seb yuav npaj dab tsi thiab dab tsi thiaj yog qhov tseem ceeb rau nej tam sim no nej noj peb caug ntawd no. Tam sim no npaj ntawm txoj kev muaj peev xwm ntawm yus tus kheej nrog rau txoj kev lom zem. Yog li no yog nej kuj npaj tau kawg thiab raws li tus phooj ywg no kuj tau hais los lawm yom cov phooj ywg yom, nej kuj nrog peb los mus ua si pem lawv tej zej tej zos seb nws zoo li cas yom. Txawm hais tias nyob deb deb rau pem qhov peb no los leej twg muaj npam los yog tias yom muaj txoj kev cia siab tiag los kuj tuaj ua si tau. Tuaj ua si ces tuaj tau na. Raws li tus phooj ywg no hais yom, nej tuaj ua si los yeej tau rau qhov tias lawv tej tsev lawv nyob fis xwb yom, ib hmos lawv tsuas sau 2000 dollar xwb, tsuas dag xwb yom, qhov no tsuas hais ua si kom lawv ib hmos tsis yuav dab tsi thiab. Nqe noj nqe haus sis lawv liab tag nrho na, noj tag nyias them nyias na. Tsuas dag xwb, qhov no ces seb leej twg muaj qhov xwm maj yom, xwm txawm tuaj ua si no tuaj tau. Nqe noj nqe haus ces nyob ib pliag no kom lawv lub tsheb tawm kiag ces peb mam li tsom rau nej mus saib tias tus dej seb nws zoo nkauj npaum li cas yom. Thiab es tau ib ntsis txoj kev mas tau thiab tus dej zoo nkauj no pem no. Yog hais tias thaum dhau li no lawm no ces peb ib ntsis kom peb mus txog pem tej zej tej zos seb kuv rau nej saib seb ua lub neej zoo li cas yom, thiab peb Hmoob lub neej ib txwm nyob pem toj roob seb txog seb lawv lub zos zoo nkauj npaum li cas thiab los yog hais tias muaj kev kaj siab npaum li cas rau nej saib no na cov phooj ywg, siab ntev thiab. Tsis tuaj tsheb na, coob kawg li, tsheb tsis tag li na. Yuav npaj tab sis tsheb los sib cav sib cav xwb. Zoo li cas xwb os? Tsev no thiab yom. Cia lawm na, yuav tawm mus tam sim no lawm. Yuav npaj mus tam sim no ntag na. Tus tswv tsav tsheb na, tus tswv tsav lub nkoj peb yuav mus no. Los lub tom no kuj coob kawg thiab na, thiab tseem tshuav lub raws li puag ta kuv twb tso neb saib tod los yeej coob kawg thiab. Yuav mus raws li tus dej zoo nkauj ntawm no na. Lub tsheb muaj ntsis ceev ceev, ntshe kuv yuav thaij tsis tau lub sij hawm peb mus rau nej saib. Tiam sis thaum mus txog pem lawv cov phooj ywg lawv lub zej lub zos rau kuv mam tso rau nej saib lawm no na. Ua siab ntev tos seb peb yuav mus zoo li cas. No yog peb los mus lawm ntag na. Raws li qhov nej pom no yog peb los mus raws li tus dej ntawm no zoo nkauj mus li no na. Tab sis lub tsheb ceev dhau lawm ces mus tau zoo na. Coob kawg li na, phooj ywg na. Mus saib lawv cov phooj ywg lawv cov tsheb zoo nkauj li cas na, lawv tuaj sawv daws ntawm lawv coob kawg. Mus saib lawv tej zos tsheb zoo nkauj npaum li cas. Qhov nej pom no peb los txog ntua lawm yom, los txog ntua lawv cov phooj ywg lawv zos na. Zoo li no na, zoo nkauj kawg li. Qhov no tsis tau txog lawv zos na, tus phooj ywg kuv nrog los yog tus no na. Tus ntawm no na, tus nrog los ntag, tus no zoo nraug ntawm no ntag na. Yog, los nrog lawv zos ntag na. Zoo nraug nkaus xwb na, cov los nrog nej mus saib peb lub zos tau na. Yog, tos ib pliag no es nrog lawv cov phooj ywg mus saib lawv zos na. Zoo nkauj kawg na. Yog cov roob uas lawv tuaj ua kawg ntau ntawm no. Zoo nkauj xwb tab sis tshav kub dhau. Tu siab zog tias yus tsis tshua zoo nraug na, tshav kub dhau lawm. Cov peb los no puav leej tib co es coob coob thiab zoo nkauj nkaus xwb. Los txog lawm tos ib pliag seb peb yuav mus li cas rau pem lawv zos yom. Yeej tib co es los yim yeej zoo xwb, zoo siab kawg hnub no tau los txog lawm. Tiag tiag tau los pom lawv zej lawv zos li yom. Los txog lawm tiag tiag na. Leej twg tsis tau nrog kuv los los lwm zos mam nrog kuv los los tau na. Zoo li tam sim no zoo siab kawg thiab. Zoo siab kawg thiab yom. Pom niam pom txiv ntshe zoo siab no yom. Tab sis tsis tau pom tam sim no. Ib ntsis yog tias pom no koj yuav cas, koj yuav quaj los koj yuav luag no? Luag xwb, luag xwb. Cas tsis quaj thiab, kuv xav mas yog kuv quaj kiag li. Tsis nyob noj mis mas tsis quaj. Tab sis yus sis nco nco lawv cov laus kuj quaj thiab. Li ntawd yuav caw cov phooj ywg lawv mus saib nej zos qhov twg thiab. Tsis paub los kuv muag. Koj yuav caw lawv cov phooj ywg lawv mus saib nej zos yuav caw zoo li cas, saib koj yuav hais li cas rau lawv, pab hais ob peb lo saib. Hais rau ib yam li cov phooj ywg sawv daws yom, ib yam li tsis muaj dab tsi thiab. Hais rau peb los kom cov phooj ywg kuj rau siab, cov phooj ywg tab sis tam sim no cov phooj ywg los tau txog no yom, yog li tias peb los ua ntej thiab cov phooj ywg los tseem ntawd qab ces tau muab tsis tshis mam li hais dua. Li ntawd yom, raws li tus phooj ywg no twb hais rau nej pom no tag yom. Seb zoo li cas no los peb mus txog lawv zej lawv zos ces nrog lawv tham seb nrog lawv cov neeg nyob hauv zos tham kiag thiaj paub tias lawv ua noj haus zoo li cas.